Sobat, tanda-tanda kerbau dan sapi yang menderita penyakit ngorok atau SE adalah sebagai berikut. Gejala awal, demam tinggi, suhu di atas 40 derajat Celcius. Lesu, nafsu makan turun drastis. Edema subkutan, bengkak di leher, dada, atau pangkal paha. Leleran hidung dan mata. Gejala lanjutan, suara ngorok akibat obstruksi saluran napas. Sesak napas dan mulut terbuka. Hipersalivasi ditandai dengan air liur yang menetes. Pendarahan di bawah kulit, gusi, atau saluran pencernaan. Kematian mendadak dalam 1-3 hari setelah gejala muncul. Cara restok atau pemasukan kembali ternak ke dalam kandang pasca terinfeksi penyakit, cek di kolom komentar ya.